Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhle Dolwana. I am born again and I love Jesus Christ. But ndifuna sike siyithetheni nale. Guys, why singade siyithethe le ndaba yale mitshato toxic? KunamaKristu achatile apha. Kodwa nje abonwabanga emitshatweni yabo. Yeva ke abonwabanga emitshatweni yabo. Imitshato yamaKristu ayilast 5 years then divorce, 2 years then divorce. Abanga divorce bahlalele up not bonke. Yeva ke abanye abanga divorce bahlalela ukuhlukunyezwa day in and day out. Le yona ngeke sibe sayibalisa kalo ngesithi vu. Why? Uyazi umuntu abe ngumfundisi ecaweni ahlonitshwe jonga ebahlonipha omama becawe, ebahlonipha omama bapha ecaweni yakhe, kodwa kwakhe akakwazi ukuhlonipha unkosikazi wakhe. Ecaweni ungathi ufuna anmazi nje ecaweni nje ulamfundisi onembeko, nkosi yamfundisi ozithobile, umfundisi ohloniphayo ecaweni kwakhe. Even ilayona ayithathi into kuye. Andithi ngonyama ayithathi into kuye. Jonga ubhonga kushukume umhlaba unicimba ayinyikima kanti bekubhonga umfundisi wakhe. Kodwa ecaweni hayi jonga holy. Kunabafazi abahlalele nje abahlalele nje ukuhlunyezwa befundisi. Understand? Uhlale nje ukuhlunyezwa umfundisi nje kwakhe yena hayi unkanyamba bheka. Ecaweni hayi avezithobile abantu utatubani hayi utatubani umfundisi alright iyakwakhe. Umfazi wakhe inkosikazi yakhe akamboni noba ube yintoni. Uthetha nje into ayifunayo, wenza into ayifunayo kwakhe nje hayi akanalo uthando. Uyabetha nokubetha. Kunabafazi apha ngaphandle abanyamezele ukungonjwa ngamadoda asindisiweyo, nabo bafazi basindisiwe. Bahlalela ukungonjwa abethwa. Kodwa ecaweni kufanele ba-acte ngathi hayi yonke into ihamba kakuhle. Umama umfundisi kufanele acte ngathi yonke into ihamba kakuhle bheka kuyaworshipha ukuthi wani yonke into kube ngathi yonke into ihamba kakuhle. Kodwa umntwana omfazi pha kulamtshato uyahlukunyezwa every day. Ninyamezeleleni cause I don't understand. And understand ba why nizonyamezela into ezinjena. Andazi. Ayiphelele abafazini kuphela okuhlukumezeka. Bakhona abantu abangotata abefundiswa abahlukunyezwa ngabafazi babo. Nonyani nje masiyithetheni beplain. Umfazi nje xa isecaweni uyahlonipha hayi ungafunga uthi akanambeko. Unkosikazi katata umfundisi akanambeko hayi kwakhe kuvakala yena uyalibeka phinda lisusa phinda libeke kwakhe. Indoda le yakhe akayiboni noba yayingubani. How painful it is. Ubone nje inkosikazi yakho hayi ayihlonipha nangiya utata uDlamini phayana hayi ayimhloniphi unembeko ongazawuna indoda uqonda biyothuka ngokumntakaba ngokukalo malanqa uqonda ba utata umfundisi uthula baba kanti inkosikazi yami nengakimbeko xa idibana namanye amadoda wasecaweni. Kodwa kwayo inkosikazi sana hayi ibhokile kuviwa ngayo. Nonje kunemitshato nje yamaKristu nje enjalo nje. Kunemitshato nje yamaKristu enjalo nje toxic. Umuntu uhlonipha ngaphandle bheka uzakhela igama ngaphandle. Kwakhe hayi uyawuchitha umzi wakhe ubulala ngomntana omntu lo amthathe wamenza unkosikazi. Ubulala ngomntana omntu lo umbulala phakathi. Bulala umntana omntu lo oye wakulobola wakutshata. Awukwazi ukumhlonipha namhlanje. Ukulobolile uziyekile ezinye intombi.
Uyeva? Wabayeka abanye abantu walobola wena. Kodwa nje hayi uvutha uphondo bheka kwakho. Umyeni lo wakho mhloniphi. Udukhuzwe nabantwana bayibo mama utata sumenza kanje. Hayi awuvanikisi. Wena ndoda umthathelani umntana omfazi xa uzaphinda ufika umhlukumeze? Wena mfazi uvumelana ukutshata nale ndoda xa ungazukwazi ukuyihlonipha, ikuhlonipha yona? Yazi iba buhlungu phi ke ngoku le nto? Xa apho sekuphuma khona inyaniso. Ufika abantu bebandla bethi hayi nje asimthembi nje uMazibanibani, ngeke utata uZibanibani ehlonipha kangaka, ngeke ayenze loo nto. Ibandla selikubona ngathi uligqwirha ke wena ngoba sowukhiphile ukuthi hawu ngeke kaloku kuyatshisa ngale. Asoyile nto eniyibona epulpitini. Ziyakhala ngale kuthiwa hayi ngeke, kutsho uthi nje wawungakholwanga kwasekuqaleni, kutsho umfazi womntu ohlukumezekile. Umntana omfazi ohlukumezekile. Kodwa umama umfundise ehlonipha kangaka, le ndoda ikhona into ayenzile. Kuthiwa umntwana omfazi, indoda abantu ingazange imenze nto, umfazi nje ehlutshwe nje ukungabi nambeko. Not because imbeko akayifundiswanga kokwabo, qha nje kutho ukuthi ubundlobongela nje into nje ayithandayo. Athanda nje uba makabe indlobongela kwakhe, agqiba abe mhle phambi kwabantu. Iba buhlungu apho xa ibandla selikhetha lo kaloku lo. Lokwaziyo ukuzipeyinta abe mhle phambi kwabantu, kodwa kwakho uyazazi uba hayi kuvutha umlilo. Selithatha isayidi lakhe, alifuni nokuva lohlukumeze. That is why abantu bengayifumani ijustice. Yabona abantu aba-toxic bazi-good actors and good actresses because kwakho uba toxic phaa ngaphandle hayi uyancuma nje. Hayi andiyazi. Niphaphama umntu sekebulewe ukuthi hayi bo nyani lo mntu ubehlukumezekile kulo mtshato, ungona ngoku senilengisa imilomo. Khona senilengisa imilomo ngoku. Hayi bo nyani behlukumezeka umntana omfazi. No, kuzo zombini ijenda akhona nje amakhosikazi asile, and kukhona ootata abalungile apha ngaphandle kunomba hayibo yalunga indoda bantakwethu. Kukhona nje amadoda asile and kukhona amakhosikazi alungile apha ngaphandle. Hayi maKristu hamba isihlaza mani, hayi nihambe nisihlaza mani. Xa ungekho ready for ukutshata sutshata mani. Utshatiswa yintoni? Last. Ni-lastful nokuba lastful ingxaki yenu. Umntu athi ufuna ukutshata kanti uhlutshwa yi-last. Hayi niyadika. Hayi niyalihlaza ivangeli lethu uma niyadika, niyalihlaza ivangeli lethu.